tal amigos? Bienvenidos a mi canal y bienvenidos a este unboxing y review. Y solo quiero comentarles que en este canal nos dedicamos a hacer unboxings y reviews de figuras de acción, ya que yo soy un coleccionista y quiero compartir con todos ustedes la emoción que es el recibir y conocer una figura nueva. Así que suscríbete a mi canal, dale like al video y dime en los comentarios qué coleccionas y qué figura vale la pena para tu colección. El día de hoy traemos esta figura de Hot Toys, el Optimus Prime versión Starscream. Es una figura coleccionable de edición limitada, lanzada originalmente alrededor del año 2014-2015, inspirada en la estética de los Transformers de generación 1. Esta pieza destaca por su concepto único. Optimus Prime, tras derrotar a Starscream, utiliza sus alas y su armamento. Así que quédate porque comenzamos. Bueno, ya tenemos aquí lo que es la caja y lo primero que les puedo decir de la caja que es muy grande, es mucho más grande de lo que es una caja normal para una figura de Hot Toys y principalmente el motivo es porque tiene una base bastante grande que va con la figura. Pero vamos a ver un poquito de lo que es la caja. En la parte de enfrente solo tenemos lo que es una imagen de la figura en una pose de acción. Sí, del lado derecho tenemos en grande el nombre Transformers. Tenemos este logo que significa que es exclusivo hacia la marca de Sideshow. Del lado izquierdo tenemos lo que es el nombre de la figura, que es Optimus Prime Starscream Version, que es la versión de Starscream. Y tenemos el logo de los Autobots, el logo de Hot Toys y también tenemos la que es la licencia de Hasbro. Y este logo de aquí, de que dice Generation, significa que son productos, pues, realizados por esta marca de juguetes Hasbro, porque ellos son los dueños de los derechos de los Transformers. Ok. Y literalmente es lo que tenemos enfrente y en la parte de arriba tenemos lo que es el logo de los Autobots y el nombre también de la figura. De este lado no tenemos prácticamente nada. En la parte de abajo tenemos exactamente el mismo logo. En la parte de atrás tenemos lo que es este acabado en rojo, una parte de lo que es el logo de los Autobots y tenemos el nombre y la información de lo que es la marca y pues algunas advertencias que vienen por las piezas pequeñas. Ahora vamos a abrir esta figura. Como pueden ver, costó algo de trabajo poderla abrir por lo mismo de que pues el tamaño es un poco grande. Ahora aquí en esta parte pues podemos ver igual, tenemos aquí lo que es una pequeña descripción de lo que es esta versión de esta figura, igual otra símbolo en rojo de lo que es de los Autobots y pues nombres de las personas que estuvieron involucradas en la realización de esta figura. Ahora todo esto viene en lo que es este cartón sobre lo que son los encima de los plásticos que vienen en la figura y las piezas. Ahora quitamos esta figura y ya tenemos quitamos el cartón y ya tenemos lo que es en plástico, en blisters, lo que son la figura y todas las piezas. De este lado tenemos las piezas de Optimus Prime y el lado derecho los accesorios. Les puedo decir algo rápido que esta figura tiene una altura aproximadamente de 30 centímetros, cuenta con más de 36 puntos de articulación. Su diseño presenta una estructura mecánica detallada con una aplicación de pintura metálica. Viene en rojo, plata, amarillo y azul, y incluye efectos de desgaste y daño de batalla, que es muy importante en la figura. Tiene funciones también electrónicas, tiene luces LEDs en los ojos y en la matriz de liderazgo, o sea que es la fuente de poder, podemos decir, que se le ilumina dentro en el pecho, ya lo veremos más adelante. Otra cosa para mencionar de esta figura que no es transformable como la mayoría, o como deben de ser pues estos Transformers, ¿no? Como se llaman. Estas no son transformable y esta es una figura de acción estática que está enfocada en el detalle y no se puede transformar
en el vehículo. ¿Y qué vamos a encontrar en la caja? Vamos a encontrar un par de alas, dos rifles que se le llaman rayos nulificadores y que se pueden montar en diferentes partes del cuerpo, como son las manos y los hombros. Ok, ahorita vamos a empezar a sacar eh, las cosas, los accesorios los vamos a poner enfrente para verlos más a detalle. Bueno, les quería enseñar un poquito cómo viene la figura empaquetada dentro del paquete. Viene con este blister aparte donde vienen los accesorios que son las dos alas, el rifle y la cabeza extra. Viene con este pequeño blister con las dos, un cambio de manos. La figura pues viene de este lado y aparte sobre el mismo viene lo que es la base y tiene los dos cañones y estos postes para poder montar las alas atrás de la figura. Y pues viene con este poste transparente. Pero ahorita lo vamos a ver a más detalle. Bueno, aquí ya se pueden ver todos los accesorios que vienen incluidos con esta pieza. Como pueden ver son bastantes y bastante grandes. Algunos de ellos son como la base, las alas, los cañones. También trae lo que son dos juegos de manos, un rifle de rayos y también trae unos postes para montar las alas en la parte de atrás. También tenemos los que son estos dos que podremos decir sujetadores que van a ir en las muñecas o en las manos para poder montar los cañones. Y algo que la hace edición especial es que viene con la cabeza del mismo personaje al que le roba las partes, que es el Starscream. Pero ahorita los vamos a ver cada una a más detalle. Bueno, ya tenemos la toma un poquito más de cerca para ver las piezas y pues vamos a empezar con lo más grande, lo que es la base. Como pueden ver, la base viene con un logo de los Autobots aquí enfrente que se le puede quitar si uno quiere. Es removible, pero yo no le veo la verdad algún punto de que se le pueda quitar y dejarlo sin esto. Y pueden ver que aquí en la parte de abajo tiene lo que es el detalle de las calles pues destruidas y tiene un poco de lo que es como el concreto destruido. Tiene pintado en amarillo lo que son lo que serían los señalamientos ahí del tráfico en amarillo y blanco, y pues todo lo demás es puro concreto pues de las calles hecho pedazos, ¿verdad? Y la verdad está grande, pueden verlo comparándolo con mis manos, que la pieza es muy grande y la verdad está detallada y está la verdad muy bonita, muy llama mucho la atención, la verdad. Y ahí la podemos ver un poquito mejor. Y pues en la parte de abajo solo tenemos lo que es esto, que es el nombre de la compañía pues que tiene los derechos Hasbro. Y ahí la podemos ver bien. Ahora vamos a ver más a detalle lo que es una pieza de la sala. Solo vamos a ver una porque pues es lo mismo en las dos. Como pueden ver, el detalle que habla mucho sobre esta pieza pues es la pintura que utilizan para replicar el óxido, el uso sobre el metal. Que claro que las piezas son de plástico, están muy bien hechas, se sienten de muy buen peso. Y pues tiene todo lo que es el acabado en rojo y como que en este color como cobrizo. Pero pueden ver más a detalle que pues tiene todo el desgaste y la verdad se ve muy bonita todo el detalle que le han puesto. Mira, seguimos con el detalle aquí en todo lo que es la ala, un poco de toques aquí sobre el rojo para parecer que ya se le fue desgastando. Y pues esta es la ala y aquí en la parte de este lado tenemos lo que es el logo en morado de lo que son los Decepticons, ahora sí que el equipo o el grupo de los malos de esta caricatura. Ahora otra cosa para señalar son, bueno, es esta una
El rifle con el que viene también de color metal y también viene muy bien detallado con sus toques de desgaste. Y lo que a mí me gusta mucho es que en la punta donde dispara tiene toques de como de quemado, como que si ya se hubiera disparado varias veces y pues ya se manchó el metal de color negro. Mire, la verdad está muy bonita, muy bien hecha. Otro de los rifles, esto es una de las piezas, de las otras piezas que Optimus toma de Starscream para poderlas usar él. Y pues son dos piezas igual, el metal y pues todos los acabados aquí para tratar de hacer ver el uso y el weathering que le dicen ellos, o que se le dice en inglés, aquí en este detalle de aquí en la parte de atrás. Y la verdad se siente rígida muy bien. Esta parte de aquí son unos plásticos rígido igual, pero traen un pedazo de goma en la parte de adentro. Esto es para poderse montar en los brazos o en los hombros de lo que es la figura de Optimus Prime. Igual viene con un color plateado, pero igual con todo el desgaste sobre todas las partes. Miren, todo el oxidado, igual muy bonito, muy bien dibujado. Otra parte que se puede remover es esta parte de atrás, que son las que asimilan un poco las llantas. Esta es una parte de la figura que va en la parte de atrás donde vamos a poder montar nosotros las alas utilizando estos postes de aquí. Y dependiendo de la forma en que queremos nosotros montar las alas, vamos a utilizar tanto este tipo de poste o este tipo de poste de acá que tiene movimiento en la parte de acá. Este se va a utilizar si se quiere montar con esta parte, con este que se le podría llamar propulsor que va en la parte de atrás de la figura. Este se levanta aquí y se pueden ingresar las piezas, estos postes. Este de aquí. Son estos, este de aquí, y ya podemos montar las alas. O también la otra opción es remover esto y esta se conecta directamente atrás de la figura, pero después lo vemos. Igual esta pieza viene aquí en los propulsores un poco más de desgaste en colores negros. Igual esta ya viene en su color lo que es rojo, el color principal de la figura, pero también si vemos aquí los detalles también se ve el desgaste. La verdad muy padre, muy bien. Todo esto sigue teniendo toques de desgaste. Esta pieza también se puede se le pueden quitar estas piezas de aquí y así es como va. Se quita esa pieza y se agregan estos postes de este tipo. Es por si los queremos agregar, agregar a la figura sin esta pieza o con esta pieza, así. Por eso vienen los dos tipos de poste. Pero pues ya depende de ustedes cómo llegan a adquirir la figura, ya como ustedes la quieran posar. Otra cuestión de hablar es que esta figura viene con lo que es un poste transparente y se va a apoyar, si esa pieza no la había sacado, se va a apoyar sobre esto lo que es un gancho y aquí va a ir recargada la figura. Se va a ingresar así, esta va a ir en la base y aquí vamos a recargar la figura, porque si es por el tipo de bases es un poco difícil de posar. Ahora viene con dos juegos de manos. Los dos juegos de manos son estas manos que vienen ya en una posición firme, que son para tomar el rifle tanto con la mano izquierda como con la mano derecha. Igual esta pieza viene en su color azul metálico y igual todo viene con su desgaste, miren. Pero esta mano es totalmente rígida y así viene tanto la mano derecha como la izquierda. El otro tipo de mano que tenemos es esta, que tiene articulación en todas las partes de los dedos. Tiene articulación aquí, tiene articulación acá. En cada uno de los dedos tiene 3 articulaciones. Y pues ya podemos hacer, ¿verdad? Señalamientos así.
o del rock and roll, ¿verdad? Y más, pero pues eso no lo vamos a hacer, ¿verdad? Pero también color azul metálico y sus toques de desgaste. La verdad las figuras me gustan, las piezas. Ah, falta la última, la más importante, que es la edición especial. Esta es la cabeza de Starscream, que técnicamente es al que le quita las piezas y pues es una parte que pues podemos utilizar para posarla. Igual es la cabeza normal, color negro, y tiene este detalle de que se le ve aquí la parte donde se le destrozó el cuello para arrancarle la cabeza y pues trae estos cables aquí sueltos que la verdad le dan un toque muy padre a la figura. Y bueno, estos serían todos los accesorios con los que viene incluida la pieza. Ahora vamos a ver la figura a más detalle. Bueno, ya tenemos aquí la figura para poderla ver sin ninguna pose exagerada, sin ningún accesorio, solamente le incluí lo que son las manos que tienen la articulación, pero pues podemos ver en la figura lo que les había dicho antes, tiene los acabados en rojo, en azul, en plateado y en los detalles de amarillo. Y como pueden ver, pues también le incluyeron esas piezas que lo hacen, que incluyeron para hacerlo ver como su versión Transformer, pero recordemos que esta figura no se transforma, así que vamos a verla un momento. Y pues detalles a destacar es igual el detalle en la pintura para los desgastes que le trataron de hacer. La verdad se ve muy bien, ya que pues representa todas sus piezas metálicas. Y vamos a apreciarla un momento y ahorita ya la vamos a analizar más de cerca. Bueno, ya tengo aquí la figura cerca en mano para poderla ver a más detalle y pues les puedo decir, ya sintiéndola se siente pesada, sí se siente un poco floja de algunas de las articulaciones, algunas de las piezas, por decir aquí en los hombros. Sí se siente muy plasticosa, la verdad, porque pues todas las piezas son de plástico. Visualmente se ve muy bien por todo el detalle que tiene. Como pueden ver aquí en el pecho tiene desgaste así como de óxido. Se sigue por aquí por los hombros, por todos estos detalles de aquí. Lo que es la parrilla de lo que es el camión, aquí lo seguimos viendo. De este lado igual. Y sigue igual con los pies. Lo que son las piernas de robusto, pues recuerden que este se transforma en lo que es como un tráiler. Y pues podemos ver que aquí sigue ese detalle. Esta figura, les recuerdo, no se transforma. Podemos ver todo esto que sigue con los detalles del óxido, la verdad. Se ve muy bien, muy bien. El color, nada, no tengo ninguna queja. Solo eso que sí se siente plasticoso. Y aquí igual tenemos el detalle como en el rifle, en la parte de acá, como si estuviera quemado. Igual la cabeza tiene detalles de desgaste y de uso. La verdad esta figura se ve muy padre y aquí vamos a abrir lo que es el pecho para poder ver lo que es la parte interna. Aquí es donde se va a iluminar y se van a iluminar los ojos también. Va a tomar 3 pilas de las pequeñas, la verdad no conozco el tamaño, el nombre, pero son de las de reloj, de las más pequeñas. Y aquí tiene un pequeño switch. Para poder acceder, pues vamos a tener que poner y quitarle los accesorios en la parte de atrás. Ahora vamos a ver sus articulaciones. Claro, su articulación en la cabeza hacia arriba no tiene mucho, pero hacia los lados normal y hacia abajo porque esto se sume un poquito esta parte de aquí. Sí, también tenemos esta articulación en los hombros para poderlo levantar. Miren hasta donde se levanta sin ningún problema, lo podemos bajar hacia adelante, hacia atrás en el hombro, igual el codo. Algunas de las articulaciones se van a acomodar con ese clic, pero pues no es mucho o no es totalmente 90 grados lo que los va a doblar.
Solo se va a doblar hasta aquí antes de que nos detenga. Tiene este detalle también interesante que pues puede doblar su pecho hacia abajo, pero nos estorba lo que es la parrilla, pero le agregaron esto para poderla agachar, para que no estorbe a la hora de que esté, para hacer una pose, unas poses más dinámicas. Y pues tiene este segundo movimiento en la cintura, tiene movimiento en las piernas, hacia adelante, hacia atrás, hacia adentro y hacia afuera. En la rodilla también tiene ese movimiento de clic, pero aquí sí va a hacer un poquito mejor, un poquito más. Y en los pies tiene varios puntos de articulación como este. Este si no lo ajustas, a mí me estaba costando trabajo, se va a caer hacia atrás la figura. Tiene este enfrente y tiene lo que es todo el pie completo igual con clic y hacia los lados. Muy importante para mantener el balance. Y ese es uno de los detalles que no me gusta. Ahorita le estoy moviendo todas las articulaciones y ya quedó todo contorsionado. Hay que volver a acomodar todo con cuidado para que se pueda mantener en pie. Y esta es la figura. Ahorita le voy a agregar algunas de sus accesorios para que podamos verlo cómo se puede posar, diferentes poses y todo eso. Seguirlo viendo. Igual se sigue viendo el acabado por aquí, el desgaste por acá. Muy bonito, la verdad. La pintura, cero quejas. Bueno, antes de posarlo, les voy a hablar de tres cosas que me gustan y tres cosas que no me gustan. Para empezar, pues ya lo dije varias veces, me gusta mucho el acabado de pintura. En todas las piezas el acabado de óxido. La verdad se ve muy bien, muy real. Y lo tiene tanto en la figura como en sus accesorios. Otra cosa que me gustó mucho fue la base. La base la podemos volver a ver. El acabado de la base es grande, es pesada. Ya con la figura encima se va a ver muy padre. Y otra de las cosas que me gusta es las diferentes articulaciones que tiene. Va a permitir posarlo muy bien. Si recuerdan la última figura que hice el review, no tenía articulación en los tobillos y luego era un poco difícil poderla posar porque se iba hacia adelante y hacia atrás. Y tres cosas que no me gustan. Una de las cosas pues que no me gusta es que no se transforma, la verdad, no. Que el que no se transforme pues le quita un poco el plus a la figura. Que desde un principio te lo explican, que es una figura que no se va a transformar, pero pues yo creo que todos los Transformers pues tienen esa característica que se transformen, ¿verdad? Ahora otra cosa que no me gusta, si se sienten algunos de los materiales muy plasticosos, muy muy frágiles. La verdad, como aquí por decir el plástico de las ventanas, si lo ve uno más a detalle ya se empiezan a notar rasguños de que lo está uno agarrando, moviendo y pues hace contacto con otros materiales y se empieza a rayar. La última cosa que no me gusta de esta pieza son los detalles de las articulaciones, algunas articulaciones. Por decir, está muy grande de la parte de abajo y las articulaciones, por decir, de las piernas sí las siento un poco flojas. A diferencia de estas, de las de la rodilla que hacen hasta clic, esas se sienten muy bien, pero lo que es el hombro,
lo que son las piernas, sí, sí se siente. Es más, se siente al moverlo, se escucha el plástico como truena y eso es una de las cosas que no me gusta, cómo se siente el plástico medio frágil. Pero lo demás yo sí lo siento como una figura completa, muy buena para cualquier coleccionista de lo que son figuras de Hot Toys o figuras de los de Transformers. Esta no les debería de faltar. Ahorita voy a regresar, voy a poner aquí accesorios para empezar, a empezar a armar y empezar a agregar para que vean más o menos cómo se le van agregando las piezas. Ahorita regresamos. Bueno, ya tengo aquí unos accesorios. Vamos a agregar primero lo que es la parte de atrás, que es esta pieza. Vamos a agregársela en la parte de atrás, que solo va a entrar así. Va a cubrir lo que es la tapa y el switch de la luz. La luz voy a tratar de buscar algunas pilas a ver si encuentro y lo vamos a poder revisar y ver. Si no, después que consiga les subo un video con las luces prendidas. Ahora este viene para colocar estos postes así. Entonces, esto se puede ajustar dependiendo del nivel que queramos nosotros poner las alas. Por si las queremos poner totalmente hacia este lado, pues vamos a colocar ese poste de esta forma y este poste de esta forma. Y aquí ya vamos a poder colocarle las alas de esta manera, con mucho cuidado. Parte del encanto de estas figuras es tomarte el tiempo de agregarle los accesorios para poder llegar a esa pose con la que nosotros vamos a decir. Así se va a quedar un tiempo hasta que la próxima vez que digas ya es hora de cambiar. Entonces así se pueden poner. Ya se pueden ajustar dependiendo el nivel que uno quiera. Y pues tengo que acomodar un poquito aquí la cámara porque realmente están muy grandes, son muy grandes y pues ocupan mucho espacio de la toma y tengo que alejarlo un poco. Pero así es una de las formas que podemos agregar. A mí la verdad no me gusta utilizar esto. Ya se vino, ya se zafó con todo y la parte de atrás. La verdad usar esto no me gustó. Prefiero utilizar la tapa de atrás con los dos accesorios de las llantas delanteras. Porque esta la vamos a poner así. Y vamos a abrir esto. Y vamos a poder colocar estos postes de esta manera. De este lado. Y de esta manera de este otro. Y vamos a poder poner, no, perdón, esta la de este lado, así, y de este. Y ya después de que encontremos una buena posición, ya se lo vamos a poder agregar a la figura en la parte de atrás. Y así es como yo prefiero utilizar. Y pues yo prefiero utilizárselas bien pegadas al cuerpo. Así. Se ve más natural, se ven más.
más acorde a su físico. Ahora vamos a colocar los cañones con estos. Estos se pueden utilizar tanto en los hombros, así. Por eso tienen la goma para que entren un poquito a presión. Vamos a colocarlo de este lado porque con el logo que tiene del lado izquierdo se me hace un poquito difícil. Estas piezas van a ir sin el plástico. Ahí está, porque traen unos imanes. Así se van a sujetar aquí. Entonces hay que quitarle este. Y vamos a colocar el arma. Y vamos a hacer lo mismo con el otro lado. Ya conforme le vas agregando accesorios, la pieza se está volviendo mucho más pesada y mucho más difícil de maniobrar. Igual vamos a colocar esta. Ahí está. Y ya tenemos este listo para disparar tus cañones. Se pueden ajustar, pero muy poco. Ya tenemos una idea más o menos de cuánto espacio abarcan, cuánto espacio va a abarcar la figura. Igual hay que utilizar el poste para poderla posar. Pero ya vimos más o menos una idea de cómo es posarla y cómo es. Sí, eso es una cosa de las figuras de Hot Toys, toma mucho tiempo. Si buscas una pose y si encuentras una pose que te gusta, lo más probable es que te cueste trabajo hacerla por el tipo de figura. Ahorita si yo la coloco así se va a seguir cayendo hacia atrás, entonces tengo que buscar el punto intermedio para poderla posar. Así que ahorita la vamos a acomodar en algunas posiciones de acción para verla mejor. Ahorita regresamos. Este es el final del video de este unboxing y review de esta figura de Hot Toys de Transformers Optimus Prime versión Starscream. Dime en los comentarios, ¿es buena esta figura y vale la pena para tu colección? Hasta la próxima. To rest what you thought of